Wee! Ulit. Nga, baho. Hintayin natin. Tara. Yes. 1, 2, 3. Basag. Dale. Ito. Baby, don't believe I can leave you now. Okay na. Wee! Oh. Ito na yung pinakataas sa buong mundong Pilipinos. Sige, ha? Pinakamunta sa buong Pilipinas. Joke lang. First Khalifa yun, guys. Nalala mo? Hinulog mo yan? Hindi Ha? ka naka-ano? Video? O yung kay daddy ata yun? Ay, kay daddy yun. Diyan, no, hinulog ko. Muntik na natamaan. No. Sisigil na po mata. Wee! No. Ganyan ko yun. Panoodin natin.